Ligalelekile kweli inqwelomoya ibisuka kwelaseBelgium nebilayishe izitofu ezi-80,000 zechiza lokugonyela intsholongwane yeCorona lakwa Johnson and Johnson. Umqhubi wenqwelomoya elayisha imithwalo yakwa-SAA uVusumuzi Khumalo uthethe ngemingeni abajongene nayo ukuthatha la machiza. We haven't been flying for a long time, and the implications was we have as crew to get current according to the requirements of our license and stuff like that. So that was the biggest challenge, to have crew ready to be able to do this flight, since most of the airlines have been grounded and we couldn't keep our license current. So that was a big hurdle. Nangona kubekho ukugxeka okumandla, bambi besithi inkcitho-mali lena yenziwa inkampani yezophapho yakwa-SAA nesezingxakini zezimali yokulanda la machiza. Kodwa abaqhubi benqwelomoya bathi luxanduva lwabo ukuzisa eli chiza kweli. From our side, we're pretty excited that we managed to do this, not only for ourselves but for our countrymen, because all of us have been touched by the pandemic. Ukanti kulindeleke ukuba eli chiza lisiwe kumaphondo onke eli nanjengoko iqhuba inkqubo yokugonya abasebenzi bezempilo.